Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor di hunto cu nos, nos amigo Glennon Aids di Sports for You, cu kende nos bai conversa awe pasobra cu parce cu aña 2025 a habri bastante bon pa nan. Laga nos bai pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu señor Glennon Aids. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Glennon Aids. Glennon, bon tardi. Bon tardi, Clara. Kon a bai? Ey, tremendo, hermano. Ey, ba habri, ba habri manera rabia 2025. Konta nos e prome aktividat i kon a bai? Ablief? Bo prome aktividat di 2025, bo sa, bo sa start rabia den natashon. Sí, sí, nos a tin dos aktividat kaba, un di running, kual ta e Urataka, Y tambe nos a tin e actividad di landamento di Betico. Dus ja, e muchanan a perform, e hende grandinan a perform. Dus e ta bayendo bon. Y ja, no pressure. Dus e aña ta largo. Dus importante ta pa nan keda durante full e aña healthy tambe. Dus ja, vakantie nos a train sin stop. Ay, nice. Y awoki nos a bay wak kico ta kico, uno sin cu drecha y uno sin cu mehora. Wak, kon bo ta katalogá binti binti kuatro pa Sports for You, ku tur e e andansa ku tabata tin durante binti binti kuatro? Binti binti kuatro a bai hopi bon. Den triatlon nos a bai hopi bon. Nos a kohe varios medaya internashonal. I pa ku running tambe a bai hopi bon. Nos a tin den Patrishi Sports su eventonan nos a tin kuater jersey. Leaders, anto nos a koy den adulto y den kids nos a koy di dos lugar den e Patrishi Ranking como team. Entonces esey ta hopi bon y aña binti binti sinku ta premira tambe nos a bay aña aki tambe pa mek pa clasifica pa e atletismo den Carifta y tambe den triathlon pa Carifta. Cuanto, cuanto No, konta nos, kua tabata e mihó evento den bo konsepto pa Sports for You den binti binti kuatro? Bon, bo sa ki ta kla nos a partisipá na asina hopi evento. Ta splika un rato, nos ta Sports for You ta konsistí di kuater disiplina. Dus nos ta hasi swimming competitions, nos ta hasi running competitions, nos ta hasi cycling competitions y nos ta hasi triathlon competitions. Wow. Dus ta kuater disiplina, dus ta hopi evento nos tin. Ku mi tin ku bisa ku ya pa mi kòrda kuater ta e mihó. Nashonalmente semper e nashonalnan, tur e nashonalnan ta eventonan mas grandi pa nos. Esei nos ke sòrg pa nos atletanan ta riba un sierto nivel pa por kompetí den e kampionatonan nashonal den tur e disiplinanan ku tin pa asina nan duna nan mihó i sobresalí. Tende, apesar ku bo no por a usa stadion e añanan foralmente pa korementu, tòg bo logra kosnan grandi. Kiko bo a siña di djele? Wel, bo ta siña usa otro tipo di resourcesnan, otro tipo di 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 akomodashonnan. ku por, anto esei ta bo ta wak tòg e diversividat di akomodashon tòg ta tin su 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 impuls, kon ta bisa, positivo riba e muchanan. Bo ta train mas sero, bo ta buska otro tipo di trainingnan ku ta duna un otro tipo di impuls. Ya, souiso e e e trèk, e midimento, E accuracy di bo training den stadion ta hopi mas miho, pasobra e ta un e ta stabil, e no ta cambia, pero pafó bo tin otro factornan tambe. Pero el a bay bon apesar di no tin stadion, pero mi ta kere asina stadion habri, nos ta hopefully, ami mes tin un par di cos ta bezig cune, hopefully nos por mehora hopi mas y eleva e deporte di atletismo tambe, pasobra esey tambe ta hopi importante pa cu e deporte di atletismo cu ta un di e deportenan madre di tur deporte. Sigur, sigur. Televidente, laga nos obi un time out cortico asina aki, ora nos bin bek nos tin mas cu Glennon Aids di Sports for You. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos huntu ku señor Glennon Easy Sports for You. Glennon, um, mirando e hecho ku bos no usa stadion, ba, ba, bos haya bos ta hinka bo atletanan tur skina di Aruba, so segun no tin skina ku bos no bista e aña ka pasa kinanan. Awo, uh, esei ta exigí mas mihó preparashon di bo atletanan, eh, dus nos por expect awo ku si stadion habri, kosnan mas mihó ku 2024? Sí, sigur, paso aunke mi mayoria di mi atletanan ta kore distansia largo of bo sa algun dis mas largo ku bo hasi riba kaminda, pero spesifikamente mi tin algun atleta pa sprint, pa kuatershen meter, pa ochoshen meter, e distansianan ku ta spesifikamente ku ta mas mihó pa train den stadion, sin lubida verspringen, kogelstoten, e hurdles, ya mi no tin atleti hurdles pero mi sa tin otro club cu si tin ele y tambe tin e e e speerwerpen, balgooien etcetera cu ya bo mester un stadion pa bo por trainen mas specifiek. Ma wak tin algun atleta bay train na Corsou cu cu tin famia ebou y cu ta nan haci posibilidad pa den vakantie nan bay Corsou un par di tempo y tin atleta awoki nos a bisa clasificando na Corsou tambe of tin ta bay Merca pa por ba clasifica pa e e e e e clasificatorio pa bay Carifta cual normalmente nos ta haci na Aruba mes dus cu no tin stadion nos tin cu hinca mas placa den pa biaha bay hotel Cominda, esey ta fastioso si, esey si ta hopi fastioso, dor cu nos no tin stadion na Aruba, pero e ventaha tog ta keda cu nan ta haci como un fogueo y nan ta competi cu muchanan cu nan no conoce, dus tog bo tin un un base un tiki mas amplio pa competi contra dje, pero ya, e tin su voordeel y tin su nadeel. Bo mester tin un team hopi stabil bo tras, bo tin esey awor aki? Sí, sí, sí. Awor aki nan mes nos ta ampliando nos, nos, nos base di coaching tambe, paso mi ta ripará tin mucha tin otro interes, dus nos mester spe- duna nan tambe nan, nan nesesidatnan deportivo. Dus mi ta bezig ta wak pa amplia e, e, e mi base, mi pool di coaching tambe un tiki mas, ku un tiki mas knowledge tambe, ku mas hendenan spesifik den sierto den sierto disiplina di e deporte ku nos ta hasi. Zekermente den binti binti sinku ta bai tin upgrade riba liña general? Sí, sigur ku sí. Esei ta e ophetivo semper, evaluá i wak unda bo bo zwakte i unda bo strengthsnan ta ta pa e aña siguiente mehorá esei anto pa tin un mihó aña tambe. Boso tin boso tin fecha òf tin fecha stipulá kaba pa apertura di stadion? Awor aki nan no, no tin fecha. Awor papia mart, april, dus bo a wak si ta e prome kwartal di aña aki ainda, si no mi ta kere ta bira e di dos kwartal di aña. Wak, binti binti sinku, kiko nos por expect di Sports for You? Bon, binti binti sinku nos tin un eventonan ku. Ku karakterístikanan nobo, nos ta bai bin ku un Aquathlon Sub Series. Esaki ta tres Aquathlon na diferente lokalidat. Anto 1 di febrüari nos ta bai tin e promé den Colony. Mi tin ku bai ainda bai inspekshoná e venue si ta bai ta na Baby Beach òf na Rogers mes. Mirando ku na Rogers nan ta bezig ta renobando e venue einan. Dus nos ta bai tin un serie anto di tur tres Nos a mester ku un kampion di aquathlon di e Super Kids Series. Dus mi ta invitá tur mucha ku kier bira kampion den e Super Kids Series aki, registrá na tur tres. E siman, den simannan ku ta bin nos ta bai habri inskripshon pa e eventonan aki. Dus keda pende di nos Facebook page pa ku e aquathlon series. Souiso nos ta bai tin e triathlon tambe i e duathlon. Y como tambe nos tambe tin nos evento, e tres otro eventonan pa adulto cu ta e Green Corridor Duathlon na september, cual ta aña pasa un evento sold out. E aña aki esun di Colony na juni, sorry, juli, nos ta bay tin, nos ta bay cambia, nos ta bay haci un try before you die. Si semper bo kere haci un triathlon, esaki ta bay ta e triathlon, pasobra nos ta bay tin distancianan cortico cu ta Hopi mas fácil pa ken ku ta hasi adulto, mucha. Anto tambe nos ta bai tin na òktober e aña aki nos ta bai tin nos famoso Aruba Long Distance ku tambe ta un éksito i e aña aki nos ta bai purba hasi e mas grandi atrobe segun ku nos ta bai kada aña e ta bai nos ta bai aña aki nos ta bai mas internashonal posibel. Apesar di tur kos, Sports for You a krese den 2024? Sí, sigur ku sí. Nos ta kresiendo keto bai. Tur dia mi ta haya WhatsApp ku hendenan ku ta interesá pa wak kon e ta. Dus si bo ta interesá semper nos ta open. E ta tras asina aki ku nos ta laga bo bin. Bo tin dos siman pa train ku nos. Promé bo disidí e ta manera un bo ta bin wak. Sa kòrda bon no, mayornan tambe sa wak e logístika si nan ta make it na ora. Pasobra esei ta hopi importante pa nos pa bo make bo train na ora. Anto pa wak kon e ta bai si e mucha ta gusta. Anto, ya, semper mi ta bisa, bo no mester gusta e di bia, pero dos siman ta suficiente pa wak ke mucha ta gusta, si kon e ta bai ke coach, si ta e venue, mi bisa logistica, dus tin hopi kos, pero semper mi ta duna dos siman di tempo, bo mag di bin purba, anto si bo gusta e ora bo ta inscribi. Tremendo, tremendo. Televidente, wow, 2024, ku tur e obstákulonan, apesar di tur esei, Sports for You a krese i ta dunando mihó resultado, dunando bon resultado. 2025 nan ta expect di bira mihó, ku e speransa ku stadion lo habri, ku por yuda nan den e parti ku práktikamente, práktikamente òf no a ser usá durante aña 2024. Glennon, danki pa ta ku nos awe. Hopi suerte den 2025, hermano. Sigui hasi bunita trabou ku bo ta hasiendo. Thank you.